Jong, Jong. Okay, okay. Thank you, boss. Di patami mo na ran. Thank you, boss. Yap, mari pa na dalam. Ayawan juga nyagig na laman. Kaya, Jong nyagig mo ikwa kanya wo. Kawan? Ayo. Nah. Patangam, Jong, patangam. Apa mel lumangat yan? Ayan. Ay.
Dapat kanyon din mo nalang. Dada. Tingala. Kamu pwede mo manalang kanyo. Bukol itu. Medyo. May padala na din ay. Dalang penguin. Eskwela yan din.